Allahu, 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 Allah, Allah. Saudara kaum muslimin, pelaksana Jumat yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatarakkai asyukkuruketta mappuji lao raja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, ala siaga egana tau ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Idi'mi koritu iya engkae mattama, iyarega simata hadere ri lalenna iye masigi kaminang mabbarakkae. Napileki Puang Allah Ta'ala. Kita telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi tamu-tamunya. Nasaba ri lalenna hadis qudsi, di dalam hadis qudsi dikatakan bahwa sesungguhnya, kata Allah, rumah-rumahku di bumi ini ibarat adalah masjid. Masjid adalah rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam dunia. Dan kata Allah, beruntunglah bagi mereka yang mensucikan dan membersihkan dirinya, lantas datang bertamu kepadaku, maka sesungguhnya, kata Allah, yang dikunjungi itu berkewajiban menjamu tamunya. Bettuanna ada, alhamdulillah, kita menjadi pilihan, menjadi tamu Allah, yang pada akhirnya Allah sendiri yang akan langsung menjamu tamunya. Maka berbahagialah kita yang menjadi pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala siaga egana laleng asalamakeng napahadere Puang Allah Ta'ala ri ase lebo'na tanae. Salah satunya adalah kehadiran Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi salah satu jalan-jalan keselamatan dunia wal akhirat. Iyanaritu akkacuereng lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara kaum muslimin, pelaksana Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ipasi bawa madeceng makkeda, rupa tau mammula-mulang napancaji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pangulutta Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam. Manusia yang mula-mula diciptakan Allah, yaitu penghulu kita, nenek moyang kita, Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam. Nainappa napahadere'ni bainena Sitti Hawa. Dan setelah diciptakan keduanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan keduanya untuk mendiami satu tempat yang sangat mulia, yaitu surga, pammasena Puang Allah Ta'ala. "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Dikatakan, "Wahai Adam, masuklah, diamlah engkau di dalam surga beserta dengan istrimu. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Makanlah sebanyak-banyaknya yang engkau sukai di dalamnya. "Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Tetapi jangan sekali-kali engkau mendekati satu perkara. Yang perkara itu ketika engkau dekati, engkau termasuk orang-orang yang zalim. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkannami atassalang, ada pelanggaran, ada perbuatan yang dilanggar oleh Nabiullah Adam beserta dengan istrinya di dalam surga. Nassabariwi alena ripassu pole ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Disebabkan dihempaskan keduanya keluar daripada surga menuju ke dunia. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda anre gurutta to panritae, para alim ulama, sebenarnya hakikat kampung halaman kita adalah surga yang telah diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mula-mula didiami oleh nenek kita Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam. Maka, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan kita, hambanya, untuk kembali mendiami atau kembali pulang ke kampung halaman kita yang sesungguhnya. Naeloraki Puang Allah Ta'ala lesu paimeng lao ri kampong attongeng-tongetta, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neka engkaki napahadere riaseng lebo'na tanae. Kita dihadirkan di alam dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi mancaji saba' sarekkuammengngi engke aleta ifassadia, mattongeng-tongeng melo mattunru-tunru, lesu lao ri kampong attongeng-tongetta. Bukankah seorang perantau ketika ingin pulang ke kampungnya, pastilah dia akan sangat malu, pastilah dia akan sangat tidak sukses menurut dia kalau dia tidak mempersiapkan atau barangkali tidak ada oleh-oleh yang dibawa untuk pulang ke kampungnya. Makkutonaro akkelebarakenna atuo-tuongetta ri lino, angngujutta lao ri kampong attongeng-tongetta, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Napahadereki Puang Allah Ta'ala riaseng lebo'na tanae, sarekkuammengngi engke aleta ifassadia mattongeng-tongeng, meloki lesu ri kampong tongeng-tongetta suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya sekarang, jamaah dimuliakan Allah, aga napura nawedding melo ipassadia aleta, mattongeng-tongeng melo lesu lao ri kampong attongeng-tongetta? Jamaah dimuliakan Allah, apa yang mesti kita persiapkan dalam rangka kita menuju ke kampung halaman yang hakiki? Jamaah-jamaah dimuliakan Allah, engka tellu passaleng. Ada tiga konsep yang perlu kita laksanakan, yang perlu kita lakukan dalam kehidupan kita demi persiapan kita untuk menuju ke kampung halaman hakiki kita. Yang pertama yaitu istiqamah, yang kedua ikhtiar, yang ketiga adalah istighfar. Tiga perkara ini musti harus kita lakukan yakko melo tongekki mattongeng-tongeng manguju yarega mattama lao ri kampong attongeng-tongetta, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, jamaah dimuliakan Allah, istiqamah. Parellui aleta ipattentu mattongeng-tongeng, mattugengkeng ri laleng atitta, akkatta assompa lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi napassalamaki allalengetta Puang Allah Ta'ala, baik di dunia maupun allalengetta matti manguju ri akhirat. Haruslah kita hadirkan keistiqamahan. Jamaah dimuliakan Allah, apa yang dimaksud istiqamah? Istiqamah adalah naleppai lila, naipegau lanro ale, nettokeng laleng ati. Istiqamah adalah diucapkan dengan lisan, dilakukan dengan perbuatan, dan diyakini dalam hati. Ala siaga egana tau, nappai bawang alena naleppa lilana makkada mateppekka lao ri Puang Allah Ta'ala, hanya sebatas diucapkan dengan lisan, tetapi belumlah dikatakan dia adalah orang yang beriman. Karena sesungguhnya keimanan dan ketakwaan seseorang itu tidak diukur dari ucapan, hanya dengan ucapan semata. De' naitai Puang Allah Ta'ala makkeda mattongeng-tongekki nasaba lilata'mi mappuada, "Saya telah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Neka parellu ipahadere ri laleng atitta, teppe mattugengkeng ri laleng atitta, iyanaritu ripegaui lanro ale, nennia yettokeng laleng ati. Diucapkan dengan lisan, dilakukan dengan perbuatan, dan diyakini dalam hati. Yakko yasengngi aleta mattongeng-tongeng melo manguju lao ri kampong hakikitta, parellui aleta berikrar di hadapan Allah, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Ileppai lilata makkeda de' gaga puang isompa sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita berikrar, kita berjanji, kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tidak ada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappa naparentaki Puang Allah Ta'ala, yettokeng iyarega ipegau mannennungeng, "Tsummastaqamu." Ipegau'i, ipallebbangi, iyarega ipaddupai mattongeng-tongeng lao ri ammala-ammala soleta. Tsummastaqamu, secara beristiqamah, continue, mannennungeng. Ada juga orang melaksanakan perintah Allah hanya sedikit saja, hanya setengah-setengah saja. Hari ini beribadah, besok tidak beribadah. atau mungkin satu hari beribadah, satu minggu tidak beribadah kepada Allah, bukanlah orang yang istiqamah yang semacam ini. Tetapi orang yang istiqamah, napannennungeng, napegau'i passurona parentana Puang Allah Ta'ala, nennia naniriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko engkaki aleta istiqamah di dalam kehidupan kita di alam dunia ini, ipegau maneng sininna parentana Puang Allah Ta'ala, ininiriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala napassalama'ki allalengetta ri lino, nennia napassalama'ki allalengetta matti manguju lao ri kampong hakikitta, iyanaritu suruga pammasena. Apa itu? Tatanazzalu alaihimul malaika. Salah satu caranya Allah napassalama'ki ri lino nennia ahera, iyanaritu tatanazzalu alaihimul malaika, nahadirkangngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta pasukan tentara malaikat. Yang ternyata tentara malaikat itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang beristiqamah. Apa perintah Allah? Yaitu berikan kabar gembira kepadanya. Kabar gembira apa? Makkeda malaikae, "Alla takhafu, jangan engkau takut, wala tahzanu, jangan engkau bersedih hati, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Akan tetapi, bergembiralah karena surga telah menantimu yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata jamaah dimuliakan Allah, cinyami bawang idi maruddani melo siduppa, ternyata kampotta mattongeng-tongeng toi alena, meloi siduppa mata sibawa idi, iyanaritu surugae. Dengan syarat, yaitu marilah kita beristiqamah. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, yang perlu kita harus lakukan dalam kehidupan kita demi perjalanan kita selamat menuju ke kampung halaman yang hakiki. Setelah kita beristiqamah, marilah kita laksanakan ikhtiar. Yang kedua adalah ikhtiar. Tapegau'i mannennungeng aga naparenta Puang Allah Ta'ala, tentunya dengan amal-amal ibadah yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka jancinna Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha," nigi-nigi tau makkammala, uruanega, makkunraiga, min dzakarin aw untha, fahuwa mu'min, nassabari engka teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, falanuhyiyannahum hayatan thayyibah, najanciangngi Puang Allah Ta'ala lao ri idi engkae makkammala beribadah sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah, Allah berjanji akan diberikan kehidupan yang baik kepadanya. Nalakki Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lalenna atuo-tuongetta, kehidupan yang baik oleh Allah. Kata alim ulama, dua kehidupan yang dimaksud dalam ayat ini adalah kehidupan di dunia, terlebih lagi kehidupan nanti kelak di akhirat. Asalamakeng ri lino, nennia asalamakeng ri akhirat. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya persiapan yang harus kita lakukan demi tercapainya perjalanan kita menuju ke kampung halaman yang hakiki. Setelah kita istiqamah, setelah kita ikhtiar melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, yang terakhir, marilah kita hadirkan dalam kehidupan kita ini, yaitu perbanyak istighfar. Tafaegai ello toba'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Menurut makna istighfar di sini, kata alim ulama, adalah nigi-nigi tau namaega alena melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna ada nasadariwi alena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi tujuannya, dan dia telah menyadari dia adalah kecil dan rendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya di sini, orang yang banyak beristighfar adalah bermakna banyak mengintrospeksi dirinya. Yakko maega aleta irekeng-rekeng, isuke-suke aleta, tegai kira-kira maegai ipegau, ammala'gi, dosagi. Yakko maega ammalata, insya Allah asalamakeng rilolongeng ri lino, nennia asalamakeng ilolongeng ri ahera. Nekia, yakko maegai dosa ipegau, maka marilah kita memperbanyak istighfar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya masiriki mangolo ri hadere'na Puang Allah Ta'ala. Yakko marota mopa watakkaleta, musti liwa pasiri'ta yakko marota nyawata mangolo ri hadere'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyeru kita dalam Al-Quran, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Bersegeralah, kata Allah, akan ampunan. Naeloraki Puang Allah Ta'ala magatti istighfar, tapaegai toba'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa jannatin arduhas samawati wal ard. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mempersiapkan surga yang luasnya lebih luas daripada langit dan bumi. Sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, allalengetta idi tette'ki melo manguju lao ri kampung hakiki kita adalah kampung surga kita. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, tapakkeguna memeng sibawa madeceng atuo-tuongetta ri lino untuk mempersiapkan perbekalan kita demi perjalanan, demi asalamakenna allalengetta ri lino, nennia asalamakeng allalengetta matti manguju di kampung halaman yang hakiki adalah surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki petunjukna, nawerekki kekuatanna, sarekkuammengngi engkai ripahare tellu passaleng, istiqamah, ikhtiar, dan istighfar ri lalenna atuo-tuongetta ri lino, sarekkuammengngi engkai nassabariki salamaki ri lino, nennia salamaki ri ahera. Paggangkanna engkaki matti tuo mattugengkeng, tuo mannennungeng ri laleng kampong asalamakengnge, yaitu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.